Aduh, dong Déwa Ratu. Aduh, bengong titiang ring belakang. Ngetun kawéntenan kadi driki Ratu. Panggih titiang raris ring ajeng di Ratu, trepti kawéntenan Ratu. Napi malih istri-istri dong Déwa Ratu, yadian cantik-cantik, kayun macamplek, betén malinggih. Napi? Nih, Kang Hyang. Kénten nang pun cokor. Bading-bading nang pun ten lebeng masih. Lanang-lanang kayun nonton dodong Déwa Ratu, yadian sampun lesu. Uling pidan sampun ngambil karya niki. Niki malih bapak tiang uling pidan kadian niku pun teruning tiang. Yén biasané yén sampun lesu pasti kula sampun, oh, pasti kula sampun ka jero, yén riki nénten. Niki nyinahang jagat seni ten kénten, ya titiang tolong tepuk tangan dulu, Bang. Aduh, tuh. Titiang bangga manah, aduh. Saking désa wénten karya mangkin ring jero ring puri. Karya malih diwastani gitu. Titiang polih, ya, ya, saya tidak tahu. Gitu. Titiang ten uning, no polih ada titiang aturang ayam mriki bangga manah titiang tuh. Yakti itu. Aduh, napi ngawinang sapunika? Yadian kawéntenané riki becik pisan, panyapa becik, Ratu, titiang wau sareng kalih pragina rauh duang nari cena wedang. Yakti malih jebos bisa mbiyegan niki pecon di tengah. Sumalu kicen wedang. Ampun kénten rujak. Ampun kénten téh. Toya. Kénten yan paicané Ratu. Becik pisan. Nah, tuh, nggih tuh. Nggih, dayan titiang pun maduk. Ampun komplain rujak sareng toya gitu. Kénten yan kemuh paicané dong Déwa Ratu, dija rerehang titiang sepet. Aduh, napi malih kayun terus lanang-lanang, kayun macamplek, kayun malinggih. Oh, niki nyihnayang ring puri kawéntenané gemuk, karpet manten, oh. Kudang macem karpet niki, oh. Merah, hijau, kuning, biru. Aduh, aduh, paica malih, paica. Aja yang kotak. Panyanggra baca, "Iya, Ratu, praginahan tiang niki, Bro." Nggih. Napi karyan tiang wédang. Nggih, ampunang ja wédang. Ampun wénten rujak. Selain rujak napi? Téh, nggih, dados téh. Nah, téh manis, ampunang manis. Soalnya titiang ampun manis. Menapi karyan? Téh tawar. Ya téh tawar kan maksud napi? Mentéh napi? THR. Oh, tuh. Inggih tuh, jakti tuh. Titiang 2 tahun tuh, sekat Covid, titiang libur. Aduh, Ida nonton tuh. Pramangkin sios. Manah. Kumat penyakit titiang tuh. Jakti. Napi tuh? Nénten penyakit titiang sios tuh. Oh, panggih titiang tuh rika. Penyakit titiang kumat. Kuning penyakit titiang napi tuh? Binatang merayap. Cicak napas. Iya, halus. Tapi penyakit titiang anyang-anyangan. Halus. Wéh, sekolah, Pak. Bang Lebu, Bang. Obatnya halus, Pak. Yang anyang-anyang, mayang anyung-anyung. Aduh, aduh, suksma, suksma. Titiang dong sampun liang manah ngaturang ayah mriki, Ratu, to titiang raris pidabdab becik pisan do kawéntenané. Béh, Ratu, jelimpan setelan do, Ratu, titiang ribang titiang ja bisa makarya kénten do. Iko ngawinang liang kan cara timpal ati alu kebung kan ngramang napi to. Ya aja ngayah napi malih ini. Kawéntenané do tenyak, ten bareng pesu. Pangati gelur nggih. Iya lakon aduh. Kowe jeneng bangun do nak ngerok riko tuh, rebut buyung bibihné ten taon. Kowe jeneng usut mapayas tuh. Iya lakon aduh. Rai, nah, rai, rai, rai. Jelema sing nawang situasi. Muni grepi kawéntenané to, Ratu. Gelur-gelur nyén tenang né. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné, kénkén jatin mula sing kena menyingingatin, no. Bukan menyingingatin, dia metakon. Iya, Ratu. Né, suba do kemong nyén kadén né. Dok tuang itu. Waktu main bejo ngayah mai, Ratu, kénkén carané pang gampang sayaga bener ngayah. Kénkén mesti lur-lur gitu. Sing tawang itu, sing tawang itu. Lamis. Yang ulin tuni belum kita pesu besiang ke jadi itu. Ya, Ratu, ulin tuni aku pal mengoceh ini kebles ke tuang itu. Oh, ulin tuni jadi itu dong. Coba. Nah, yang gitu ngoyong, ngoyong, ngoyong jadi itu mana? Angrai. Rujaknya penyelangket di kolong. Lah, itu wak bajang, ngaturang ayah mai do, Ratu, lanang-lanang akéh né ganteng-ganteng tuh. Kénkén carané wak ayah pang cantik, pang menarik. Nah deh, dabdabang, dabdabang déwék lo. Usangané. Yang ngaturang ayah lo. Apa kéto suba lo? Apa buin lantas sangi déwék ngayah mai ka puri? Ada lantas sangi bukti. Pang suba dabdab, suba payas, bapucuk pang nyurare, pang cantik lo. Hei, hei, awas, laut, nah. Tuh, tuh. Wah! Wah, itu tuh. Ngudiang nyi kesiap-kesiap nepuk cang? Ngudiang sing kesiap? Ané ngranang nyi makesiap apa? Kadén sing luh besuk. Nyén kadén nyi? Mara kono matur. Apa matur nyi dini? Menawi akéh atur-aturané itu. Maksudnya? Itu malih pidan melampah. Dia kecuang bungut. Itu seken né. Angkal do enak, ai, bau pesu. Jadi jangan deh, ini letakkan dini pekerjaan terutama istri-istri mirip anjing ada saya potong dulu mencari cang. Kéngkén, Bu, kéngkén? Bulan kan basah. Awan pas kebiiran di jamo. Maksudnya kéngkén, Cang? Kira tuh kepelitan bungutnya tadi. Konyang kayak istri-istri. Mana ada saya dong, cara cang. Miras. Ijo mangalih saé. Kéweh nyingaliang saé dini. Kéweh. Ané ngranang kéweh. Kamonang bedik panggilan Cina. Sing enak keni ratu sareng sami. Nyapas. Jerimpen. Jerimpen. Kebo kan. Kacau yo. Tuh, mana anak ajong gitu kenyine. Artinya kan potongan lo lain. Oh, potongan yang lain, yang lain tepuk nih. Benar. Terus? Ini jangan ngalih saé. Men dijo nyi dah. Joh, hang bedik. Dija tuh? Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, kali ini cara di swarga. Ada. Apa? Ada dedari. Dedari apa? Dedari Kén. Kén? Kén Sulasih. Oh. Iya, kali ini cara di swarga ada madan dedari Kén Sulasih. Kan di swarga ada dedari Kén Sulasih. Mana ya? Dedari. Dedari nyén? Kén apa? Kén. Kén apa? Kén bangkiang. Ini orang dedari. Menék bangun penabuh. Ini mara jelema brengsek kadang. Ada brengsek. Asal pemain yang warna timpal mereren ngamah. Saya kira sibuk nyi ngurusin bangkiang cang. Au. Jadi cang orin nyi. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang. Oh, cocok. Metakon manuk kencang apa cang awin bayi ngatur ngayah sing ngaba bangkiang. Apa kemenang main ngayah sing ngaba bangkiang? Sakala cang sing ngaba bangkiang, ulian bangkiang cang nu megade di bengkel tau lagi. Repot di ngurusin, biar kéné potong cang, cang pédé main ngatur ngayah. Harus pédé, ngatur ngayah. Hei. Main, hei. Ya, capek, Cang nak gegean aja gamelan kuluk mekerah di diancang mangkuk. Kalau aja rusak, yo. Ampura titiang Ratu, dané sareng sami. Matur, matur. Titiang nunas sampunang tegang. Santai mantan titiang jelema niki nggih. Yén luh sampunang tegang. Maksudnya? Jatine konyang nih. Tegang. Ané ngranang makejang tegang apa? Berpikir. Apa pikir apa? Pamekas nih ragané semalu. Dugas luh goyang di. Hah? Berpikir keras. Apa pikir apa? Nih apa jelema, apa penyu mataluh. Yén ada nak kéné cang bekena mancang. Yé, jelas. Ada nak lanang-lanang kéné né ciri-ciri nak lanang munafik katané. Munafik kan? Kura-kura dari Cina. Belikan beri 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragané menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Tapi jujur, ampunang tepuk tangannya, ampunang. Ampunang GR, diolas, ampunang GR. Titiang nunas, yén wénten arsa ring sikian titiang, ampura pang banget tiang ten level saé babah. Eh, ini ada jelema sombong ada nih. Dia ratu. nyidot. Nyidot? Matan ini ulat. Coba di makenyem. Coba tersenyum tuh. Bangetan gedé. Mada kena untuné. Mada kena untuné gedé. Uling tunian mara yang pesu, Bu. Terus itu kenyem-kenyem. Ada orang? Eh, di suba makenyem né cang terbayang. Terbayang apa? Meli kunyit iseng biji. Apa tuh? Mara kunyit sing mengigi. Oh, tuh. Aduh, tetep ganteng, tetep manis. Sing, cang pokoknya sing nyak, cang seken itu. Eh, sombong ada. Eh, cang lepon lanang-lanang kita paling sing canang ganteng, raka manggis, pengonangan, capung bangkok. Apa artinya? Saja barangnya kencang, cara linggih, sakéwala, tonden goyang, suba lengklok. Eh, nawang kan dia mau. Nah, biar kéné potong cang agak memilih, biar sing laku barang cang kayang jani. Cang memilih ngane nang muani. Oh, yang biar saé, cang pang tawangi nih, saé itu. Swastiastu. Ah, itu. Ampura, yén ada suling sira wastané. Nikah tuh jelema matakon, eh. Sira wastané. Bagus Haji. Bagus Haji, bagus mawibawa. Meli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Yén dados tunas titiang atu, tepalang malih cerawis pangkat dilit lambéné. Ya, monggo sedang mawibawa ida. Lebih tebal, lebih menarik. Dijane menarik. Penebal batu riti kebangun lemah melitika. Artinya? Yén kumis tebal tuh man ngosodang pipi kelemah pesuncoh. Cang batuh. Batuh kéngkén, eh? Monto kan ida macerawis cang bo terbayang. Terbayang kéngkén. Mentimun pakai tumis, ada gula, ada semangka. Apa tuh? Kalau dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Nyinyi tuh nak, tuh mencang juangan apa? Apa ya nyinyi aneh gitu. Yang pokoknya sing banyak ngene gitu, sing ngajak. Ini tuh Bagus Aji. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Eh, jelas. Ini ada madan jodoh, cawang. Eh, eh, tadi bisa orang jodoh. Ledang, lantasan apané sang ané tuénang ané karyanang mapica jodoh, kéncang. Ampura tuh, Gus Haji. Jolas tuh. Ambil dia. Hah? Iya, Ratu. Ada juara gitu. Cang mau pasrah. Pasrah. Jani, jani ditulung kéné. Kemudian? Aturin Gus Haji itu pang nyak nyuang cang. Yén makayun ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewah. Yolas tulungin nyupa. Pada pang kayun ragané tulungin, tulungin. Aduh, niki penyeroan dué lengah-lengahan tuh. Jadi tuh, ingat tuh, ulah-ulah tuh. Tangan ngilangan nyiap tuh. Maksudnya kéngkén tuh? Titiang sampun uning. Ratu Bagus Aji mawibawa. Pastika sampun rabi drué, cantik langsing. Man yén kadi dong ambil cang kéngkén. Yén kantos Palungguh Ratu seneng ring Luh Kembung. Édan wastané. Édané? Punika sama dengan ngutang gener nuduk céngcéng. Apa dong? Ngutang ané jegég nuduk céléng. Wéh, wéh, ngeras-ngeras nah. Ngidang kita jalané kita cuma tiba ngajajang. Matur ring ida, pang kayun ida. Oké, kan sampun tuh. Penyeroan dué lengah. Yén nang rabi sareng mriki malih jebos simpang mantan tuh. Mangda nyak makriya kan basang. Simpang ka griya sareng rabi. Malih jebos yén sampun ring griya, pang tan komplain rabi ring griya. Terus? Rabi gelesang ranjinang ka gedong. Mencang di Niki gelesang lebang di kandang. Suari kan. Apa ngawinang cang buduh paling ring ida tawang. Ida nak. Di samping ganteng, mawibawa, ternyata ida né ngenah di pian cang tawang. Yakti, yakti ratu, dan ini yakti. Masa mak ngipi? Sekali. Nguda kéné. Bayun tiang ipun. Pasti lén kayun Ida. Aturin cang gending kéto muntul Ida ni. Kénkén kayun Ida? Adi dueg céléng kéto magending. Awau kan. Endi pisannya titiang ngipi jadi beli, beli, beli bagus mangajak menambung mangalih bulan. Bayuné macem-macem, titiang ikewat titiang ulung manukle. Ratu pada itu. Beli. Eh, adi, adi beli. Beli Nyoman Jayaprana. Adi masih Jayaprana. Yén di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan gitu? Titiang nunas majeng ring Beli Nyoman Jayaprana. Matangi jebos beli, ketetin jebos tiang. Apa? Nih, aja nih, ibu ini ten uning, nak kéweh, dah aku dah nak gedé, negak, gampang bangun, sing ngidang, no. Apa sing ngidang bangun, sing negak, bro? Serius iki tuh, ketetin jebos. Eh, sekan, sekan. Nah, naik jelas tulungan jebos, jadi kénkén carané nih. Pang, bo, pang, bo. Nah, itu jelas tuh. Nah, nak kan ngangen bagian kan, mriki jebos. Nah, jelas itu. Tunas tulung jebos. Jadi kalau jadinya siapa nanggung jawab nih, nih, nih. Pang, bo. Nah, pang. Nah, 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 sing magigi kan kawan. Nah, itu tulungan jebos aja. Terus si maminya berapa? Ngiring aku ngiring mriki jebos. Nek kénkén aja panitiané. Aku jangan sekadang ngurus kéné nih. Awak, awak teman repot. Eh, sekat, sekat, eh. Yang mana? Naik, naik mriki jebos. Nah, niki wau ya, udah baik. Oh, baik. Oh, ini, ini. Eh, Mbak, Mbak, anak kecil apa selek udah, Mbak? Nek iki uyang aja nih. Sekarang tuh, sekarang nak tengok. Orang udah tadi nyonyo jangan selok. Eh, mau main-main, kan? Apa main-main? Lah, lah, bener nih, ya, lah, bener nih, nak ketemu limo nih. Aja main. Eh, tambah mesra. Eh, tuh, tuh. Rai. Kénkén. Berarti sing bagus lagi itu jodohnya. Mana jodoh ya? Nih, pasti. Kita nih, ya, kita tuh. Oh, nawang. Es, es. Wih, aduh. Ah, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Ayo, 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 ayo. Menang, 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 menang. Mengair-air. Bapak Natu jodoh titiang. Hah? Boleh gini. Soalnya mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Kemudian? Sapasira mata HP kamera, tolong foto jebos. Jajan, jajan, foto aja. Kénkén, bagus aja cemburu. Atau yang dekat sekayun. Lagi menarik ya. Jaja sato, jaja uli, tiang budok dogén beli. Jaja sato, jaja uli, tiang budok dogén beli. Muda tumbén tiang budok. Jaja budok dogén Jatuh cinta mati. Bilang kita membuat hari. Ampunang bas keras ngundul tuh. Adi. Wénten sinar laser. Ay, celamatan, celamatan. Pantas masih ada hujan ini. Sira wastana tuh. Lah, ini rabi mai kok cemburu ya. Oh, yén ulian rabin atuné wénten riki. Lantasan cemburu sangkaning titiang. Cerai mantan tuh. Yén becerai pang cang ambil. Tapi wénten arsa ring titiang. Oh, nggih, kayun, kayun. Tapi pembagiannya tios mangkin. Uling di bangké ngenunan titiang madué. Uling mriki menékang Ida madué. Ayo, ada nek ayo. Sané mangkin sapuniki atuh. Ya dulu bangké ngenunan nyesel. Ada, ada. Nah, Bang. Ada satu buka kartu dikit tuh. Ada buka kartu dikit. Mangkin sapuniki ternyata madué jiwa seni tuh. Iya, Ratu dija nih. Ngiring sareng-sareng ngatur ngayah ya. Kayun Ratu sareng ngatur ngayah, titiang pacang ngaturang Ratu hadiah gratis spesial. Ngatur hadiah gratis. Menghinap satu hari satu malam. Seken nih, seken. Seken. Seken lah. Ring hotel mewah tuh. Ring Pura Merajapati. Hotel mewah aja ngawang-ngawang. Ini ngapain, tari pergaulan. Apa masalah? Apa? Kénkén makayun atuh nika, ha? Ngibing, foto genderang tangan. Ngibing atuh, ngibing jogéd tadi cara jogéd tangan. Tersinggung tuh jogéd. Jelas yang tersinggung jadi cang jadi atuh ni dangat jogéd jek langsung gitu nah. Jogéd kéné tangan. Gitu. Jogéd lebihan protes tuh. Jangan ngibing tuh. Jadi yang demen uning tuh. Aduh. 86. Mas, ya. Wes, komandan. Komandan. Titiang sampun uning. Aduh, keberatan pisan nyingak jeneng jogéd. Mangkin mangda becik kayun ngibing. Sampunang jogéd cingak. Lampu cingak. Maksudnya? Sambil kayunang. Jogédé polih ulung uling abingé. Jogédé polih ulung uling abingé. Mapel-pelan. Terus, terus. Terus. Sampunang terus makanya. Nah, Hah? Tiga, tiga. Ambil tangan. Ada sing kayun nih, Dang. Ampura, Mbok. Siapa lagi? Tiang gelem-gelem. Waduh, enak ngai-ngai kan lu nih. Iseng masih metakon. Anak sungkan api. Sungkan api tuh asam urat tiang itu. Ada oke ora. Sapunapi? Sungkan. Bu, yén dados tunas, sampunang terus ijo, potongan ampun patuh. Dua kan lu walek. Ayo. Wah, itu, ayo ngerenyah. Nah, nika, nika. Aman. Ah, ini baru pemimpin bagus. Sungkan, sungkan. Aduh, sungkan. Lagi, lagi, lagi. Nah, kencang awaunya. Aduh. Oh, becik. Boleh, Ratu. Oh. Malih jebos titiang nunas. Apa kantun? Tolong jebos ke belakang. Apa orang ke belakang? Nunas nomor WA. Ija to pengibing nomor 2 bangun, besepanang yang maksana. Kadang akan ngudang kalau ngejoh kan. Madé Rai Padinga. Nah, Madé pamekas lo. Ada nih lantas sangé déwék I Céna galah ngaturang ayah. Ngibur I Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala ada karya manigya cara jani. Mangkéngkén déwék lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawah yan liang bayun i déwék ngaturang ayah mai mapan uling mara neked dini dong Déwa Ratu lo. Bengong, bengong i déwék. Betul lantas sang pidabdab I Ratu Ida Dané sareng sami pamargin karya trepti saja. Nah, saja ngenén buka raos ini. Tuh, ini makada liang bayun i déwék ketawang. Ini teh pamekas nih. Guna apa? Ini teh jani déwék ada madan dini di Aduh, ini lantas sangé déwék di Sumargan. Kéwala Ratu lacur ai. Lacuré kéngkén? Aduh, di suba di suargan yén alih beneh nih. Goyong di suargan élah déwék memilih. Memilih apa? Memilih tuh sangkaratma. Aduh, né bagus dot jeg sing ada nyak kencang awak. Aduh, ketuan kok. Apa tugas dini di suargan? Di ring wateking Surapsari, nureksain para atma makejang. Jak kéto kan jak tugasé. Jak motor sebeliang bayun ini. Inget masih kebajangan tawang. Aduh, kebajangan to kadén lo yén ngalih jatu karma dadi uber, dadi pelaé bén. Man? Ya Ratu, yén suba teka jatu karman lo aja ngoyong lo keto, apa rauh teka. Sedang titiang. Tolong Déwa Ratu. Ma kebanyakan. Sapa sira menawi prapti? Tuh, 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 tulih, tulih, para atmané, pamargin atmané lo. Kénkén, ya cara wayang maringgit kan saja lo. Lan landap. Jalan rai jua penasaran. Ale, ale. Wah, sama kupakan itu. Eh, lo kembung gitu. Hebat nih yadnya nih. Karena kejuaraan voli mah. Ternyata sekah liu. Kalian tiang piala seken. Tapi yakin tiang yén niki makarya acara, ngaben masar, ngeloras, nyekah, jeg énggal neked di suargan. Pak pom bensin aluh beli pertama. Sing perlu ngantré atmon. Sus, langsung dapat pertama bersubsidi. Eh, suksma. Nas lugra di tiang. Nggih, ring penonton VVIP. Iraga betén payas krepet, krepet, krepet. Yén kuang empat, yén pemiosan. Aduh, suksma, Ratu, Surya di tiang sareng sami, semeton di tiang sareng sami. Yén pikir-pikir, coba aja pikir. Amonean kan mau hidup itu. Suud kedék jani mani raga panglingina monto kan. Yén coba aja pikir apa alih to. Dadi pejabat ditu masih ngoyong. Balian ditu masih ngoyong. Besik tongos né. Maling ditu masih ngoyong. Akhirnya di Bali to jak rong telu to all in one. Maling ditu melinggih gitu. Penjahat, pemangku, ajak pekerjaan ditu melinggih, sing ada yén penjahat betenan. Maling né betenan. Yén pemangku seduur. Sing ada jeg patuh. Nah, kalau hidup niki ané di hidupé luung lan pekardi ané melah, gumanti mani mati né nyidang ngumitis lebih cepat. Nah, jewot iraga hidup zaman jani to. Mbok luung-luung hidupé pelih orang. Pelih ban melajin sastra kerauhan dari. Umah jangé ada gitu. Sedang demen kerauhan jani. Ngedé kulkul rin kerauhan. Gedé kulkul ya gitu, molong gitu. Wah, kéngkén tabuan gitu ya. Orang aja nyak cara gendingan nyaman itu. Inggih gendingan ya. Melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Pas to. Rumah jangé ada deh itu. Asal nepuk punyan bingin, kemik-kemik begini. Kadang nak ngiring, miring ternyata. Orang jani nak beda tipis to antara ngiring ajak miring itu. Makanya kéweh apa to? Orang nak baju poléng, koné ramé mau pakaian poléng. Jangan puan bakti di Merajan, tumbén. Tumbén inget kén Betara. Ada libur, bukan Covid di Merajan, nggih ngoyong Covid masih. Ini kan mau bakti yang pas sedang seken kena bakti. Om Trisandi, om, om, jeg di muka, bu, ibu. Padahal mémé sing lah. Ibu, ibu, ya, bu mati, bu mati, ya, kayak doang masih sautin sambil Trisandi to. Ibu. Ih, terganggu. Nah, sini gitu kena. Bapakné teka, "Ampura, ampura ngap, anak jangé mula sai kéné nak ngiring ragané," gitu. Dija ngiring di pelangkirané lah gitu. Wah, iraga kenyel, 15 menit, buang aturang sembah to iraga milu kerauhan bayu. Pang, kerauhan tiangé nak soléh-soléh asal di muka tiangé nak kerauhan tiang kerauhan betanjungan. Waduh. Ketes to. Sadar ke di tiangé. Oh, ini raga bukannya sing percaya, percaya sajan kéwala pang mesulur di kéngkéné kerauhan, di kéngkéné ketedunan, pang sing bedik-bedik kerauhan, bedik-bedik kerauhan, dan gua aja bedik unyu kerauhan. Mula kéweh guminé Bali, makanya raga hidup di Bali, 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 bat abul liu isiné isin bané kuda papat banten adat lelanguan idep. Melajah di Bali, pang nawang sastra, melajah di Bali, pang inget tekén banten, melajah di Bali, pang lah idep, melajah di Bali, pang nawang tutur. Nah, Bali to. Nah, Bali to nak, orang ala-ala kéweh to. Di Bali nak kan sing melajah wéda, kéwala melaksana wéda. Makanya gaénang Bali pawedan. Baliné bisa mawéda kedidian. Bali, makanya Bali madan, makanya Bali pawedan, uli di Bali kan nyidang wéda, asal menegak itu jeg mawéda otomatis. Jadi jalan mantra, jalan bypass juga bagus mantra, oh, jalan mantra. Masih Bali nak unik-unik to. Nah, kalau di Bali nak melajah sastra, biasa kan, kéwala pang mesulur. Di Bali nak nawang tulisan sing seken to. Makanya beda nang orang Begawan gitu, Begawan gitu orang. Mun sing nawang to. Maca sing bisa, kalau bisa melaksana. Makanya coba aja nepukin di sisi jalan dilarang buang sampah. Karena sing bener maca urusan apa kada yang tentu. Lalu dadong banyak. Dong anggo dulu nih. Pinjangin urusan mana? Sané membuang sampah nika beburon. Sing ngerti masih tuang apa beli dulu. Coba beli angkaman poléng saputin to. Uring ngutang luduk kamu tenget. Padahal kamen poléng nyangket bisa tenget to. Jumah jangé atuh gitu. Dadong-dadong lagi biasa sore-sore apa sore-sore nyampat langsung manus ke panggungnya. Apa begini kresek. Tung. Ada bebelabar kain poléng guanyun. Dué, dué. Lelipi gedé, dué. Nak Bali percaya sajan makala iraga di Bali magama ada telu, agama animisme, dinamisme, totemisme. Percaya roh. Percaya to. Makanya meluasan to. Aduh, nyén rauh niki. Kakek. Yang lain ini pengalaman pribadi nih. Sing ada kena ngetés balian tapi iseng gitu. Iraga mula jelema bangsat jumah. Yang bodoh kena, wah, asal ada nak mati jumah tangi meluasan. Apa tagih gitu ketakon, genep apa tagih ya? Beliang nyén tiang di ngabene kamben batik nah. Pang misi nyén bunga emas nah. Apa bangkeng repotin kita kena. Logikane. Tiang aja meluasan, lantas jelema lengeh meluasan, ngumpul ke di balian langsung tiang sing pang keluarga ngomong, lu ngomong beli cang ngomong gitu. Kene nyén Kak, keluargane nak di Sulawesi onyo. Dini anak cucu-cucune gen. Kangwang pang kuala pragat nah. Nah. Polos baliane. Sing atmane polos baliane polos. Makanya raga perlu berlogika, agama niki perlu berlogika. Makanya ngomong agama adalah ngomong rasa dan rasio. Pang sing iraga memongol. Ore menang kajo kajo. Nah, klok klok. Kewala pang beretika be banten. Kenapa angon banten? Pang iraga nenten, iraga sing nawang rupan Ida Sang Hyang Parama Wisesa, Sang Hyang Parama Kawi melalui banten lah peragan Sang Hyang Legot Bawa ditu iraga ngarcana linggih Betara. Adat. Iraga di Bali sing ngidang hidup kedidian. Makanya ada proses nak ngaben tu angon kajang, telu kajang besik, kajang kawitan, dua kajang sari, telu kajang banjar. Ni penting. Sing ada banjar ngajang ngoyong bangkene. Biar bu makajang kawitan, karuan sing man swarga masih biar bu makajang sari sik karuan ke di situ ni asal buah ada kajang banjar mari neked. Jadi kajang ambulan ada. Makanya asal bu munyi cara malah yang neked di peyanyan ciri khas munyi bu angklungnya asal bu di peyanyan munyi angklung tu ciri nak lacur tekan bu. Angklung menyanyikan diri nak lacur, munyin kendang ni tak untung, tak untung. Tak untung bu, kok lacur tu. Tak untung, tak untung, untung, tak untung, tak untung, berugi tu. Makanya asal pada munyin angklung kayaknya tu wayan lacur sing mungkin wayan untung. Bu tak untung tu. Makanya liu lah pipis sekala pemati, pipis terakhir di Bali napi. Karura, pras. Kontang. Seng lakar. Yen pidan pis bolonge seken pancadatu, pang nyak mapancadatu, pang nyak madasar manusa di majalan, jani seng lakar. Sambahangan di perluane seng krongsang. Di pempatane seng krongsang, maring ngumite seng bejelemane gitu. Seng angon-angon sekarura maring lekane seng jero panak tiange to. Panak tiange memene hepatitis. Sing ngidang nyonyonin panane beliangne susu sampi, bekelih-kelih jak sampi panake. Ajak ngomong deh makan malu. Gitu. Sampi dari ini. Makanya bedikin mah panake ngamah susu sampi. Nah, pengaruh makanan nika makanya jaman pidan-pidan inget ya ke papakan nasi. Padahal boh lagi gigi, pang kena pas, pang nyak boh. Cicing itu masih kecuin, pang nyak boh. Makanya ada kunang galak di pas pula kecuin bungut. Boh, boh. Nah, coba malu gitu. Dia kaget galak itu paling kecuin berarti. Makanya yang ada kunangnya galak berarti kapan nyesep bibih kurenan tuh. Kurenan kepisaga masih sepan tuh. Makanya perlu dicurigai nih. Lagi raga ngomong nyata, ngomong realita tuh. Makanya tuh adat lelanguan, ngomong sesolah, ngomong tingkah, kengkene raga mesolah, kengkene raga metingkah, nak Bali pang bisa mesolah, nak Bali pang bisa metingkah. I, idep. Nak Bali harus ngelah prinsip hidup di Bali. Di Bali niki nak gampang. Kewala kewah. Sing ja kewah, kewala aluh. Oh, nak Bali tuh. Ati abenang pros. Yu nang orang. Ngaben adalah upacara pembakaran mayat. Seken tuh. Nu di Batu Kaur, udah jadi tukang tinggang lingkung, metanem ngaben ya dan. Oh. Makanya seken ngaben tuh, membakar mayat, membakar mayat, kuning ngaben. Yumah jadi Bali ini tunjel langsung. Kayak yang Bali gede ini tunjel lo. Mul ke pohon, apa yang mayat bayi di pohon, apa di kompor, ke peluang tuh. Makanya kéweng orang agama iraga magama nika tidak bisa bahasa agama iraga dibahasa Indonesiakan. Ingat, yu nak kéto jani. Masangih, potong gigi tadi. Ija kadén tekan itu, masangih, nyangih, pang nyak mangan, motong, pang magetek. Kan beda tuh. Tapi kadang biasa nih mah. Upacara ngujang tuh, masangih. Apa itu? Potong gigi. Makanya liu, nak Bali jani getep caling nih, makanya bungut nak Bali sing macaling, iraga bungut iraga nih puntul-puntul. Bila perlu sangih. Lo bas langing. Ini masesepannya bewek bungutnya. Nah, pangidang kalau nyesep lah gitu maksudnya. Nah, yang beli dulang kalau minjem nih. Ngomong kangin kau, satuan ini ngelah nyamu, I Tompel, I Tompel mangku gedé, ku gedé. Bungut ci satuang. Ada timpal cang jumah kita ajak ngoto, itu magenep liang ajak keluarga. Apa biang? Wadah, lembu gitu biang. Berat nih ibu lane, oh. Baru pesu bungut ya otang bu, eh. Sing ngortang kagum ada. Tapi lane beli bungut ya, eh. Mana pesu dia, itu bungutnya di mana? Tentu ikhlas bukan nonton bungut yang ini. Bocahin kecuine kan bungut. Ilmu soleh-soleh oleh si gawe kurang nempo bungut nak kecu nci. Nyim kadang ci nak luh tu. Nak luh tu simbol ada badan Ibu Pertiwi dah awal ke bagi ngomong. Ya kadi Ibu Pertiwi kadi bani dengan cowok budak badan masih segedang dia. Eh, nggak perlu kecuin anak luh karena. Dah gitu ah, boy. Luh tu ada nih ye. EPM ada apa? Itu jangan epek. Madiang, madiang. Tolong cepat madiang, sini, Pak, madiang, diang. Nak perlu nak luh tu kecuin pang man ye, karena luh tu ada nih ye. Jadi luh orang ye? Luh tu ada nih ye. Luh tu ye? Makanya nak pesu peluh tu pesu ye. Oh, luh tu ye. Makanya ye ditukar dia madan peluah paluh. Luah. Luah, ye. Yéh. Oh, yéh uling di gunung membah ke pasih. Yéh uling di pasih menék mebet ketemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih. Dadi madan luh-luhan, kesuwen-suwen kebaos loloan. Oh, gitu. Itu artinya pang sing ngorta kan loloan, loloan apa ada lo ketemuan luh dengan luh, luh-luhan. Nawang. Yén bener, yén gelem luh jak luh sing lolohan adané. Apa? PKK. Ketawang. Ada apa cuma jangan nak luh ketemu luh ngerumpi ada. Makal dini Jawa sih mau ngomong nyén tutur jine. Anggo puri né, anggo puri, anggo griya semeton dini di Blahbatuh nak wikan-wikan, dini sing ada yang tutur. Macam orang nutur. Eh, lah mati déh, demai sing ada tutur, umin sini tabang ke ada yang tutur kidau. Nah, ngapain sing ada nyén tuturin? Makanya dundun, nah dundun, dundun di aben, dundun nyorin di aben. Lu macam ada sih sing ngelola sekarang ngapain langsung berangkat. Itu menurut sing ada tradisi kéné ciri jak tradisi dari ini dong. Bang iri, sing udah nak mati iri ya. Sing yo tradisi itu orang itu bojog. Kan dia tradisi bojog di sana mana ada tradisi bojog. Ini udah batu tadi. Sing orang itu bojog. Nah, terima kasih Lutung. Kalau pelajar bagian di lemo di itu tinggal luweh kéné, tinggal ci kéné luweh nang aing balé-balé madan peyatnya. Pelajar bagi kéné taring nang pada wangi, sing terjemah ci yo, judul dia ngeseng to. Dini tinggal ci taring nang kéné coy. Tinggal di ci ben ngalih né to. Di ngalih kasep banyak ngelebar gitu betul. Weh, ci macam-macam. Awak ci sing ngelebar dadane keles bedé. Awak ci bagi ini. Makanya kéné nah, oh kéné nah penataan dini kena gambang, dini kena gong. Oké, to nah dini to tinggal ci barong. Gelah ci barong kéto. Barong ci neneng boneng lendeng to, ede ci. Jadi ini tinggal coy. Kéto seni di Blahbatuh. Blahbatuh. Blahbatuh gumi seni coy. Sugih. Dia sekah bukan tuh nyala. Eh, gitu. Awas, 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 ngomong. Eh, awas, ngomong. Bukan dunia, bukan kebakaran tuh bojog. Waduh, sing dunia itu. Sing. Ada dunia. Nah, tadinya kah gedé nih kita bertanya. Bungut si peken dunia lah nyaman ngeling gitu. Tuh kadang kan ini sing nu ning ngeling nyekah ada kita kena. Nah, kan dini ngawak di belajen bagi ini kayak dia ditutur, toleh mau malu nutur naik. Nak mara nak menang kene kan di Cina belum, nak wikan-wikan ini nih. Apa edeng kumin ci tabane deh ci kene gugu ban ci di Gianyar ci kene kene. Bungut ci ketuh jauhnya. Sing kan pang boh jauhnya. Panjang ngecurinnya ada dulu lu ngecurin cang main sesep. Eh, pelajaran baca ilmu. Cuma tadi mangku nu ci dong kedau. Jeneng ci didian ci milu saya naik. Oh, Pak Ci mangku maro melajah men. Ini perlu karena sesep tuh nak cang trauma bahasa sesep tuh. Tadi gitu. Bidane nak cang ini lengar nih, lengar asli nih. Tengkel nih. Getok guru bidan. Tadi ketawa nih. Itu guru agama Hindu cang di SD bidan. Oh. Bu Sukrini ada. Main gak? Metakon ceriki ibu metaken nggih, sane bisa nyawis. Ini lu bawa sing nawang Bu Sukrini. Sane sing bisa nyawis. Li, Bu Sukrini. Bu Sukrini uli jumah. Oh, jumah. Omah di Tabanan tapi. Sing komen dengan Bu Sukrini. Bu Sukrini gadis Bali tuh. Apa ada gitu? Begitu metakon Bu Sukrini, "Sira bisa nyawis pitaken ibuke panegang limane?" "Nggih, nggih, Bu." Gitu. "Napi ke dadi sesep cang menegang lima?" Orang apa? Oh, kamen gitu. Iya, lemah-lemah dia apa dari sesep kamen permen gitu naik. Aing nak bapak dia memen cang kamen sesep. Tadi kenapa nih? Mungkin ini memen cang ngomong, "Buka nak kamarnya beli sesep men." Eh, woi, woi. Terus sing nyesep kamen ada nih ya. Terus di tengah kamen ada permen lollipop. Sing isi permen yang memen cang gitu. Ah, udah dengar cang jero nyaman ugong. Nah, buka nak kamarnya beli sesep men. Jangan tuh. Apa yang bisa sesep? Kamen. Di jeneng ningah gitu. Anak memen yang ini gitu bisa. Buka nak kamarnya sesep letak gitu. Nah, kamen dari sesep. Lemo mula sing tawang cilok mula. Nah, kalau belajar menjadi lemo, nah, kalau gitu menjadi uling cenik, coba kenong siapa tu? Engkele kelih ban kenong siapa? Cenik mesti kenong apa? Apa tawang apa tu? Udah apa tu? Ini maksud ci? Tu apa tu, apa tu? Apa tuh, apa tuh, inggih, Ci? Sing kena apa lah? Ci apa tuh, apa tuh? Sing nawang ci apa? Coba apa tuh nyén nama? Apa tuh, ci apa? Apa? Apa tuh, wéné katanya adalah api. Api tuh? Api tuh ngenéh. Apa tuh? Tuh apa? Apa api tuh? Ini cuma cari apa tuh, panak bojog. Panak bojog madan apa gitu. Iya, ini benar. Apa dadi sesep? Gitu. Katanya panak bojog dadi sesep, aman gitu. Lu sing nawang apa tuh? Rajin apa jadi itu sih ngomong nih. Balé payadnyan nih. Satu nang orang dini nih, mana Indra Loka swarga nih. Oh. Dah awak ban ngomong dini, ci ngomong sesep-sesep, kecuh bungut nih. Apa kata ci ngawak bungut kecuh? Memang nasat buas memang ngaé nabuh. Da cek kadi rasa jelema cicing cik dah ngeboh ban buas. Tekan tuh. Angkal benang ci liwat ke gang cenik. Anda tepuk cicing liu. Gang mula cenik, jalan mula gedé. Bener gang cenik, yén tepuk cicing liu. Angkal yén ada cicing liu, dah cik lain. Mungkin. Ngomong selalu. Gitu. Pun lain. Mungkin. Cing, cicing ngomong dah. Jadi nengil jadi, cicing juga. Cidun mau bayar nih. Megai, megai, megai. Baju kecil beliau je mani balsem ke bubon tu. Ngono je gini. Oh, ini aja banget itu. Ini belah batu nak liu je bukan cetik, eh. Kita cetik ni geng-geng orang, eh. Ini menang keluar di kene ni, apa nih, pom bensin menang keluar. Ada beli cetik kambing, cetik ayam. Eh, itu cetik tu bojog. Cetik bojog, cetik kambing. Oh, iya. Iya, ada cetik, ada tu cetik lain. Cara pertama, delek mata. Delek. Sut lek, mu puasé. Oh, mu puasé celep bungsat eh. Oh, celep bungsat ketapang batis aja nih. Wah, misi ketep-ketep gitu. Iya, nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Ngejual cicing nunas panugrahan. Iya. Cicing nawang nyén kadén ci cicing itu. Nyén cicing itu. Sang Hyang Scooby-Doo. Wah, serem satuan. Wah, celep, mu puasé lek mato. Jadi alih cicing tu ketika yang ngongkong kan ngangut eh. Oh. Hei, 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 ngangut ya. Ketika ngang tu begitu ngut eh. Tuh, yang tadi mencelep puas ke bungut cicing, jebuk yang menyenjak pasti boh cicing. Pasti boh. Pasti boh. Oh. Tapi ada ide cak mesin. Iya. Bebas pak cicing cuma. Iya. Tuh, cuma gitu bungut itu orang. Sama takon kinci. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Samrak itu bungut. Cang boman, kedigang nih cenik orang situ. Enggak. Ada enggak? Ada jumah ci ugan nih. Oh, enggak. Oh, nya biasa. Nya biasa kali lu nih. 16 ada mic. Gini kan cang ada dajan gang apa dan dajan rumah situ? Si Yanto nih. Suyanto. Bener gang kau. Tuh begini kan. Anu di preman ya dembet dan tau. Dibuka umah ci becang parkir tepuk cang gua ada celuluk jumah ci nih. Celuluk. Ane bok nih gembrong sampai. Nanang jangan cicing. Nyekok tepuk di nanang dia celuluk orang ci lengar tau. Nah, kene yang ngomong, "Wai, jo tau." Eh, kundangan aja nih, tompel jo. Wai, jo tau deh, nak kau naik betul. Nah, bungut cie, bu bang walek munyi jap le malu bungut cie. Cicing jo tau. Nih kundangan aja nih, Suanton. Nih ya tau le batu jadi cicing berbalak tau. Bener cicing lo galak itu. Bener jangan mondor itu. Mana kena ingat? Mencelep cang di gang lo. Jalan cang biasa. Ada sing cicing. Tadi sing ada cicing galak liu ditu. Sing ada cang ku mencelep, ada bin begitu berjalan bin doang pinakan, jok ada ngono. Nih kan turah aja cicing liu ditu langsung naik. Mungkin turah bang lah tuh sana. Turahnya kan? Coba turah cicing aja. Turah lah tuh. Cicing itu turah lah. Turah itu maksudnya mirip. Oh, mirip turah mirip. Turah mirip lah cicing itu. Tapi itu papat lah cicing tuh. Gitu apa? Begitu. Mau ada kedau? Ngomong dong. Langsung deh, lem ada eh. Lem ada eh. Mu bos eh. Mu bos eh. Celak bungsat eh. Oh, baju kaos paling ada bungsat tuh. Oke, kan? Bukan mau balik cewek bekundangan di samping ini. Ya sini. Eh, gege sini bungsat eh. Ah, tuh lagi. Bakal celak bungsatnya tampok angel di mana? Enggak. Jangan di cepetan bungsatnya bakal celak. Oke, kan? Dek iyo kain-kain. Enggak. Cicing enggak? Cicingnya langsung suar ngongkong langsung. Enggak. Bungut ci bebangor tok kemoy ngal tu bungut ci. Nah, kalau belajar bagi jelema di ijo ci nilang ngudiang nih. Ngudiang nih. Nih nah ada nu meligio nih, ya cara jaban ada di mana nyekah gua aja. Beda tuh. Ih, beda kayak gitu maksudnya. Maligia. Maligia dua ada jenis, saya maligia bungal dan maligia lacur. Oh, gitu. Adi bisa maligia bungal ada nih. Iya, maligia bungal itu karena satu orang yang diligiakan. Oh, gitu. Yang dia lacur, sik wolu dan seterusnya. Itu mirip. Itu di sini. Ya, beli yang dukir aja. Mesti kan yang dukirnya yang penting mau paras gitu. Oh, artinya nyekah maligia. Nyekah maligia, kalau pelajaran masih ya awak kita orang Cina madan piala, sing awak puspa tau. Piala, ini betul mau sekajian agama, kalau pelajaran malu bareng ngomong. Udah belajar, ngomong malu belajar, sing engké-engké itu belajar di lemo. Berarti nak ngaben malu. Ngaben. Angkel nak ngaben, ngaben itu prosesnya ada di medan ane, medan kita, nu kita tau. Oh, berarti apa ngaben tau? Nah, ngaben tau, tau ngaben tau, ngaben tau. Kalau kita, sing kita wae. Cang nene po ngaben. The ngaben ceremony or cremation ceremony. Cremation. Cremation. Apa namanya? Cremation. Cremation ceremony. Gitu. Ceremony adalah bagaimana? Yang kremasi itu adalah pembakaran mayat. Mulai pembakaran mayat, tapi ada ya? Yang ngaben tuh sing karuan, sing mau bakar mayat. Maksudnya kan? Aduh, namanya kapal terbang hilang lantas tuh. Iya kan? Sing tepuk mayatnya hilang, ya ngaben. Ih, ngaben itu telu jenisnya, Yan. Ada ane madan, oke nih, anu, gitu. Ada buku duit ini lah lagi. Ada sultan ini. Loh, ada sawa prateka, ada mapranawa. Sing kéto jenis nalé, nah, ada né madan swasta. Nyuasta geni. Nyuasta geni. Begitu. Ada né madan negeri. Asti, asti, aduh, negeri kada di sekolah nih. Swasta ada negeri berarti kan ada. Asti, ada swasta, ada asti wadana, ada atma wadana. Mirip. Rajin gitu, boleh lah. Oh, berarti ngaben tuh adalah, oh, ada nak pembangunan melalui penempatan pembakaran mayat, ada nak hanya magedé kan, kalau ada nak cara di daerah ci ngau-ngau dah, ngau dah, anu pan-pan, anu pagedang terus. Anggon ane madan kéné tau, kayu sakai tau. Ane secara kelumputan itu. Anu, Adi ci repot. Tuh, jarang. Punya dakap. Hah? Punya dakap. Tuh, kayu kan kayu sakti orang ada. Sakti, ya. Maka kayu sakti itu ketua apa tuh? Oh. Humi, humi, yuk, yuk. Yu macang sing gitu. Enggak. Yu macang aturin canang, aturin harapan makejang. Mulih-mulih, Kak, tok, ketok, ketok, cuma canang itu. Kanu jadi itu. Men apa gunane mulih-mulih, Kak? Artine pang nyak enten ya nak ngentenin gitu, pang nyak enten ya. Makanya gitu jenisnya. Makanya gitu. Yang cara dajan, di jajan tukad lingkang-lingkung, dajan penatahan di Batu Kaus, sing ada nunjal mayat. Men udah. Mau pindah ngaben masih ada nih. Tuh, oh. Oh, iya, cing orang upacara pembakaran mayat disebut ngaben tuh, kemudian sing di kompor kan tunjel. Di rumah ada kompor ya. Tuh ya tunjel itu. Mara cang nengil kada ci cang belog ja di jelema. Cang ada semua. Mara uling duni cang alah, coba ngenah ya ci dua di gumin cai. Ya belah sekat ci belah dor ngedes sama tes yang ngibo mi. Ci ngawa agama, cawa agama, agama ini bo. Apa doang cinta agama? Ya agama tes. Ci tes apa bocok? Oh, nah, makasih dong. Jadi, cang takon, ci takon malu apa cang takon malu? Nih, bahas, nih, bahas. Jam 11 sekan gini, weng. Kemudian nang angon tetaring, adi ngangon diing tetaring. Iya, tetaring, tetaring itu simbol caleg, simbol wibawa. Kalau taring itu sejati nang awak, ngalih penancap, ketahuan dia. Oh, gitu. Mirip. Tuh. Oh, tawang, iya. Né ci takon, né ci takon, né cang, cang takon. Nah, ci takon. Né cang takon, ci, ngudiang nak meni, mesti apa né ngaben kéné, misi meli kiau, misi né madan, cang nyekak, ngudiang nak mesti kayak damar kurung. Misi harus damar. Ngudiang ada damar kurung. Mula damar kurung, nak api swargan, tuh nganter ke swargan, pang. Ngaku ci dua, kalau saya ketemu ci apa? Api swargan, bebukti né di sekala, nu si api swargan. Dia cuma né suka ke swargan. Bukuné né koné swargan. Cit. Nu kucing, cing orang sani sat mako swargan. Oh? Apa nak muli damar kurung sini balik aja gantung aku. Tapi kan aku. Nah, ya tiap orang ya habis swargan orang kita dapat. Nah, kemudian ada damar kurung. Ini mula damar kurung. Sing to idup ci sing nyam melajah, cén ané madan mula kéto, cén dadi pelajar. Alih naé, kenapa filosofinya disebut damar kurung? Apa madan damar kurung? Karena di tengah misi damar. Angkala adané damar kurung, tegaran siap iki, siap kurung. Aku tawang, dikajik masih di lemong. Begitu. Mirip. Ini jadi cang takon iki, ngudiang dadi ngeroras misi nganggén daun bingin. Oh, bingin madan kayu kalpawriksa, to bané kal meneng apa, apa adané. Begitu pembakaran terjadi, ini neket. Ini buka langit, makanya akarnya ada di pertiwi. Bur buah suah konsep. Ini gedé. Bungut ci beseruat. Né belebihan ental bungut ci. Di bungut lebih ental, lebih gigi no. Makanya kenapa nak nganggén daun bingin? Kenapa? Karena daun binginé tegeh. Angkala anggét. Yén éndép ngempok. Apa tahu? Nah, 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 nah. Nih, nih. Sebelah dong. Mula sekedar menah. Pun. Sebelah tuh ada. Tuh ada, tuh ada. Nah, cang matakon mumpung tuh Pranda nyasi. Apa anggon nganggé daun bingin? Ya juan. Beli juan ya arit, yén juan ké ngoték ada. Adanya dah nganggé, dia dah nganggé penjuan, juan tuh ngoték. Yén juané menjepit. Enggak lagi, dok lajin lagi. Dok agama tuh anggon ruwet-ruwet, tang. Agama tuh anggon idup tetep pang damai. Pang sing ulian agama, raga dadi ruwet. Lajin ba agama, pang idupé damai. Pang bisa ngané menin iba to aja. Ini lebar kucing ini tuh. Banci musik kita kan di boneka ini besuk. Ini tuh udah besuk. Sing ada. Muda aja besuk. Man bolong ini mai besuk. Itu bolong aja sing iki kemo. Karena cang sing kemo makanya mai deh ini. Meng itu boleh mai. Maksudnya ngudiang ci pesu gitu maksudnya. Ya karena cang di tengah, busan. Coba di sisi ini pesu ci di tengah gitu. Cang milu sih, iya kan aja. Maksudnya nyén ci ngorin pesu. Sing ada ngorin. Iya, sing ada ngorin, udah ci pesu. Karena cang sing ada sing ibu ci yo. Cang ibu ci cang. Ini dia. Cang wani bapak. Maksudnya cang sing ada mengeluh kan ci. Cang luh ci cang wani. Cik cuy. Luh ci. Iya ci. Luh ci. Maksudnya apa bang cibin, apa bang cibin musik? Entah siapa yang salah, tak tahu. Ini lagi nih, wah, parah nih, parah nih, parah. Ini lemah, bisa pesuang, nak pesuang. Ngoyong di tengah, ada patut. Sing ya kéto pedawa, cang ngoyong di tengah, nah ada waktu sing waktu, dia ci pesu, dia ci pesu. Enggak, waktu pesu. Ih, Bang, hidup kan ditentukan oleh waktu, pedawa. Wah, cik, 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 nah, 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 cik, cik, cik. Entah siapa yang salah. Wah, parah nih, parah nih. Lengah, cik. Beda, cik, pikir, Bang, cik. Cik, cik, jam kuda. Hah? Jam kuda lekad, cik. Nyén. Cik. Hah? Hah? Jam 6 semangat. Titik ke kuda. Menit ke kuda. Udah jauh dari titik, saya mau titik. Hah? Udah. Ci, ci dija lekad pidan. Sememi entai. Ci, ci dija lekad. Saya nawang jam cenik gitu. Panas dija lekad. Panas dija lekad ini. Biasa, panas. Rumah sakit ya. Puskesmas, Bu Bidan. Panas jam di bandara lekad. Di bandara. Iya. Ugané takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban lah ya kan. Keluar air ketuban yang mau banyak gedé hari-hari itu ada keluar air ketuban sih, brengsek kamu. Sekarang ketuban. Tukang anu, dagang kapal itu. Dagang kapal, tongos pesawat. Oh, pesawatnya kapal apa sih? Sing. Ada sing. Iya, pesawat terbang. Mana kapal? Kapal laut. Oh, iya, pesawat apa? Pesawat, pesawat. Pesawat apa? Pesawat terbang. Kemudian kapal orang dia. Orang kapal, ci orang kapal baru. Di cang orang gini. Apa? Ci orang kapal. Apa? Kapal. Oh, ci orang. Apa orang yang? Kapal. Oh, ci orang. Hah? Itu gede nih, gau, mau ci nih. Ya, ini timbal pesu belih nih ya. Ci belih lo. Ci belih nih. Lajen masih lemo di dija tinggi gale. Ini madan di Blahbatuh. Buat awak yang Blahbatuh, gumi seni ini etika tertinggi ini. Enggak. Etika. Ini dong. Itu étika. Di rumah nih. Iya nih. Rumah étika. Eh, étika itu sopan santun. Kunciannya Ratu Busana Asih, Sarimas, Jalan Sesetan Denpasar, rumah aja. Lo sopan bet lah. Sing sopan medahar, sopan santun. Oh, santun supaya punya jero mangku. Lumayan Syahrini. Udah. Santuné Syahrini panak liak. Tadi panak liak. Ratna Mali. Wah, ampun nih, Ica beda. Aing mau kebek mantra dia, baru tinggal dia. Sama kali tuh. Eh, tolong tuh ditambah nih, kedua. Lo belajar pemerintah itu, mungkin kepico monto tunas, itu mau biasa. Jangan seperti itu. Nah, subuh karena madan penurat, ben limang kali nak madan sasari. Nah, tinyap mumpung bungut cigene ngomong tuh. Tinyap sokir ampun berdaur tuh. Limang kali deh, Bang. Sampun ada tiang daur nak ipun langsung tuh. Kemudian. Ini mau dengerin ayahnya. Itu. Ini saya sama. Hah? Mau Cina diam dah. Jadi dong tunas. Oh, adan sadap sini nih. Aduh, sengaja memang saya ada menjual adan. Kenapa namamu dijual? Sangat miskin sekali. Jangan jual nama. Juallah barang dagangan. Contohnya, katakan. Wah, parah nih, parah. Eh, bungut su orang tahu ya? Aja. Kan bisa kena besuk. Parah nih, parah. Aja, kok sing ngerti. Ujang jual adan sing ngerti. Oh, iya, iya. Nah, ini gini. Eh, kita saring sih. Oh, adiknya kedua mesir. Dija kalah niki. Alon, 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 alon. Alon, alon, nggih. Alon, nggih. Nah, anu kas itu. Dengan kita wangkit dua cigilik gitu deh. Sing darwan, nyén ada nawang idup enan. Nyén nawang. Yé, sing nawang nah idup lagu kebenan, cuman di ben bedetek sing nawang idup yé. Kenapa dong? Makanya cang tidak keluar tuh tanpa mengukur waktu. Sing ya gitu, dija nemu cine ada pergi lo ke Sungai Bles. Ada nih pesu megelat ya, Ci. Aduh. Maksudnya, Jumat pesu megeledan. Masa sih ingat? Kene kurenan matakon, adi megeledan, Mas, nak pesu, Mas. Ya. Kene kurenan matakon, adi megeledan, Mas, nak pesu, Mas. Oh, gitu, nah. Saya mana ketak-ketik, ketak-ketik. Man, kejap. Apa nih? Cicing, Cang. Oh, cing lah cicing? Lah. Gembrong. Gembrong, jit. Menas, eh? Lugling. Cing lah cicing? Sing. Apa? Kuluk lah. Oh, yang kuluk ada gembrong, oh. Yang lugling masih. Oh, nas again? Lugling. Mencit, eh? Lugling masih. Tadi kau nyari lugling? Bekuris yang kuan. Kuluk apa mau kuris? Iya, kuluk, kuluk, kuluk bendera. Kuluk, iya. Bukan masuk kuris, gitu. Awang ada kuluk, Cang? Iya. Iya. Packing. Packing. Nah, cerik lah. Oh. Menci apa gula je? Gula cai? Tahu. Biasa, Elder. Ini, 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 kita kan mau, kita kan. Kalau tak kalau, iya, tahu lah. Oh, gula sana dekat. Tapi ya, kuris ya. Lah, apa kuris biasa? Kuris ya? Isi, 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 apa rambut? Halo? Yén kula cang kadang-kadang packing, nah kadang-kadang bulldog. Tadi bisa bulldog? Gitu kadang-kadang. Itu ya bulldog, kadang-kadang packing, nah, tergantung dino. Itu dino. Oh, bisa berubah? So berubah. Kadang-kadang kita bercakap. Sing, sing saya usap-usap Cina, sing gedong-gedong ke ikut tuh. Apa? Bamboh ya. Apa pelan, nah? Kan apa cicing apa pelan? Keseng packing tuh, anu, tuh, Eldar, mana kita bang, nih? Ini packing kita. Baca kamu, baca kamu main udah, udah, deh. Oh, ya. Aduh, wah, bukan. Eldar sama, lah, di mana ada? Sing, lu malah nggak? Jangan ngaji ke ujung. Hei, galem, boy. Nah. Lah, ati. Rago ngajak penabuh. Penabuh. Biar ngajak penabuh, ngigal, lah. Nah, benar. Aku kan tidak ada saudara, ada solah. Yang sama solah, yang kian penabuh. Nah, cuma penabuh dan solah. Kan penabuh kan ada ini. Yang masalah tanpa nabuh, yang masalah. Oh, rame. Jangan kita gantung diri. Ngomong apa? Kan orang yang ada nabuh, Hah? Ada solah. Hah? Yang saya orang solah. Hah? Berarti saya ada nabuh. Mana ada nabuh kan ada saya orang solah. Yang nabuh. Kan penabuh jero mangku dunia, anu jero mangku penabuh. Itu benar dong. Masalahnya? Masalah? Ya, orang takon masalahnya. Ada bisa mangku penabuhan. Jadi bisa jang takon jadi. Tadi ngomong marah nyéncing ngomong marah. Ngomong apa? Tadi jang orang jadi takon jadi. Cing ngomong masalah penabuh dan masalah. Jang dong, sekarang dong. Cing aja baca ngomong. Iya, maksudnya apa? Cing, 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 udah, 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 jang orang jadi. Cing, dong, dong, cing, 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 Eh, maksudnya. Apa orang ini? Siap. Nah, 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 nah. Dah, Bu, tepuk tangan ngadu domba, Bu, tau. Aja, mara nengil-nengil kadén ci cang, kan bilang kadén ci. Itu maksudnya. Nengil-nengil. Itu maksudnya. Jumah cang ada kéné ben puasa stroke langsung. Jumah cang ada kéto né ngetarang kayu mabel. Jumah cang sing ada kéné. Tadi kéto. Saya nyoba kan ya biasa, oh, ini ya, wah. Mungkin. Dia ci komplain, lawan cang ci. Ngomong dua lawan cang ci. Udah cara wajib cang lagu ini. Cang, sing lagu ini akuin, akuin. Tadi akuin nih. Awak ci nyel lagu ini. Hah? Bos munafik ci. Ini munafik. Munafik. Nah, ngakuin tuh sing munafik, bojog bangga ada lagi. Sombong kita aduh. Oh, ci mau panak nyok ci. Apa? Ngomong. Nah, cang aja lagu main aja. Nah, eh, ci ngorta medamar kamera ci. Apa? Lap belik. Aja. Ci masih ngorta medamar serungging. Enggak. Apa? Kompoh. Iya. Andi-andi ci ngomong tadi, ci makaman di sudah ci. Apa? Mesal-sesalan ci. Hah? Musuhan dia belaban ci. Apa, Bian? Hah? Wih, masjid sampi ci ngorta. Enggak. Apa? Pengit. Eh, gaé kita di mangku khusus memperhatikan bonsit sampi. Aduh, aduh, bukan bébék ci dah itu. Apa? Meri. Meri apa? Bukan bébék. Eh, terus pas polos, mau batis bébék ngomong. Ngémpél, gitu. Nah, aku tawang. Mau pada meri, ini mau pada meri. Mau pada bébék meri. Wah, ci pada cicing, ci. Apa? Ulu-ulu, ci. Ada. Ah, jadi pada céléng. Apa, ci? Kucing. Ada. Ci mau pada lauk, ci. Apa? Kelipas. Pang yang asu ki bungut ci sih. Wajib lauk. Apa? Sing wajib lauk. Nah, apa? Coba, wajib lauk. Sing. Salah satu binatang yang ada di sawah. Menyamuk aja kelipas, eh. Mana ci baru orang ci mau pada blau, ada kelipas sih. Mana namanya nyamuk? Mana bukan? Mana panah angkat, panah angkat. Oh. Cilo, ada ci masih. Ci pulau bungut ci. Ada. Eh, bukan tuh blau kan kurené mati. Mati. Tiga tuh blau kurené mati. Saya nak minum kok nak penang hari ini, Bu. Blau di Bangli. Aja nih orang situ sing. Lah, enggak, Mai. Nah, nah, nah. Cuman ngigel, di pancing-pancing ngigel. Wah, di pancing ngigel, ngigel lepas, eh. Rakin mau datas kemanti. Oh, megening masih bisa megening. Iya lagi bawa lu. Makin kencang, opak, Cik. Menyi opak? Opak, tadi lu, Pak. Megamul. Ya, opak, eh. Megamel, eh. Entah siapa rujak ke dua-dua, nah. Ku tak tahu. Kuda lah ya, rujak. Dua-dua. Wah, parah, mani, parah. Mani bocor, Cik. Ah, ada bocor. Mani asal jang liwat ke batu yang seru kan bonci mengencet ya. Wah, sangat nak bocor tunas. Yén sing tunas, lek, raga apa sing Adi ben munyi igal nge boy. Sing magambar. Nah, Bang, yo gambar. Nah, nah, nah. Siap, lek. Nah, nah. Oh. Matur kusuma. Matur kusuma, suksma. Matur kusuma. Suksma. Beli Sulendra. Suksma. Kasama. Suksma. Kusama. Cing, cing. Leki. Liak, cing. Celuluk, cing. Suksma. Kusama. Suksma. Dinga, nek. Suksma. Suk, suk, nih. Cing, cing. Leki. Liak, cing. Celuluk, cing. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Rajin menjadi lemo. Engkén né. Moné nak pedampiak nak kal ngatur ngayah. Dalam rangka? Iraga né jani né kéngkén dasar raga ngatur ngayah. Dalam rangka? Né nak maligia, maligia pungal. Dini. Di puri. Di puri maligia pungal. Lantasné dini. Maksudnya? Mani puri maligia pungal dini yang dia. Né bepuri, né jani kairingan, baru pagi aja makejang. Oh, ida ané madan Sang Natengrat, di puri ada maligia pungal. Tahu. Kairing ngantasin para semeton sami. Semeton, para banyak. Para banyak. Tahu. Bala peko sedaya. Wah, Déwa Ratu. Maring alon-alon, dano mantrin hasilipun. Oh iya, anu, anjing, wah, iya. Oh, mencapai kawan. Angkala kéné. Saja. Ritatkala raga wangun yadnya ada telu umahné. Nyén to? Abesik ada né madan Rajasika Yadnya. Rajasika Yadnya. Nomor dua ada né madan Tamasika Yadnya. Tamasika Yadnya. Nomor telu ada né madan Satwika Yadnya. Satwika Yadnya. Rajasika Yadnya. Nyén to? Ritatkala raga wangun yadnya ulah gedé kéwala sing nawang uger-uger. Uger-uger. Ada né madan Tamasika Yadnya. Tamasika Yadnya. Nglaksanang raga yadnya kéwala sing Wadah tamas. Ada. Sing to. Kéwala pang muani madan bedik ngelang, biar bila perlu bin pang maan mabati. Mabati gitu. Tahu. Tuk, Tamasika Yadnya. Tamasika Yadnya. Ada né paling nomor telu, ada. Satwika. Satwika Yadnya né paling utama, angkala ngruruh Satwika Yadnya, uling mara macelep ka balé poh, ané madan payadnyan, dasar papat. Apa to? Papat dasar. Abesik. Man. Ada ané madan mamunyi manis, masemu bingal. Mamunyi manis, masemu bingal. Mara tepuk semetoné. Iya, saja. Yé, Gung, punapi gatra? Iya. Yé, mo, iya, mo Agung, iya. Yé, mo kelo sing ketemu. Iya. Itu raga munyi manis. Iya. Masemu bingal, asing-asing nepuk ané madan jatuh. Punang raga makenyem, pang nyak ané madan sumringah. Oh, makenyem harus. Ah, munyi manis, masemu bingal. Nomor dua. Ada né madan asing-asing ané ngatur ngayah, ngayahang Betara. Dini sing ngayahang manusa. Maksudnya? Yén mapan ritatkala raga main ngayah, main ini ngayah manusa, sinah raga kal mauyut. Ada né sing ci sing cocok jak cang, kan sing cocok jak ci. Jadi ci ngayah jak dua, cang tepuk jak iya dua. Sing cang kita mayah, iya ngayah cang sing bo. Jadi iya ngayah cang sing telu. Oh, ci ngayah cang sing telu. Ada balik né kita obi iya ngayah cang sing telu. Namun, dia milu cang engkén sih. Ada kecil sing milu sing masalah. Ini mah kengken sih nih. Macam ngayahin Betara. Makanya ditu, ada yang gua ngayah Betara, sing ramang yén ajak ngayah. Oke, tahu. Tuh, ada sedung nilai ngayah. Nomor telu. Nomor telu adalah sing hitungan pocol mabati. Udah, ada lengah sih. Tadi lengah? Kengken sing hitung apa pocol, sing hitung sing mabati sing. Sing rugi mereka. Tadi rugi? Mau pocol sing hitung sing bati sing hitung sing. Oh, hitung bati. Sing hitung pocol mabati itu kengken. Mara raga ngiring kan di madan ini lingiang itu Betara. Kerane anu, apa adane menciptakan Betara. Kedadian Betara yang guru. Benar. Sinah dini ne katanggon obat abet meh. Ulian maliga pungal beneh ne raga maan megae. Satu bulan raga sing maan megae, yang ne raga megae ne liu raga ngelah pis beneh ne. Yadnya anggon dasar ane madan apa adan pedih pedidi. To anggon sesesalan to adan ngitung pocol. Ngitung mabati kengken. Bantu ne meli kunyit, kucit, tulis. Lumajang ada. Kengken. Meli kucit, guling, tulis. Lumajang meli celeng, babi ben tulis. Gitu apa? Sing mesti nulis to kan to. Nggih. Sing kita nulis, blek jalan. Mangkala to. Nomor empat. Ada nomor empat sing dadi ngitungan tuyuh. Nah. Kenapa ritatkala raga ne mangun yadnya sing dadi ngitung tuyuh? Man. Ri sastra ne munguh. Nggih. Ri telas kang putra umangun asrami ngaran akulawarga. Sajarane ngebakti ring yayah ibunda. Man. Anyangoni saking lepaning tangan tekalih. Apaning kana genah swarga wa atwanta. Apa artinya? Nah, to pecah sing nawang. Artiné kéto. Ritatkala raga mawangun ané madan upacara pitra yadnya. Saja. Yan ngidang ajak makejang ulian tuyuh padidi. Nah. Yan sing ngidang raga ulian pitis padidi, pang ulian ayah anggon dasar. Nah. Kéwala sing masih dadi demit dasar ayah. Tadi kéto. Mayadnya tumpangang leluhuré pang ngidang mayadnya kéwala setiap mapeteng majaga raga kalah duang-duang juta. Nah. Né kalah raga bani gedé ngandung leluhur raga sing bani. Nitip Betara né mani ke swarga nitip kayang tumitis nitip. Itu dengan dini mau tumitis betik. Bondong ada né. Oh, gitu. Oh. Makanya dini raga ané madan maut saur ritatkala raga ngwangun upacara pitra yadnya pang ngidang ulian dasar tuyuh padidi. Hasil keras. Panukarya sih. Paga-paga. Usaha anggon dasar. Nah. Yén ba raganya ané madan ulian tuyuh padidi sinah ditu raga dadi né madan suputra. Suputra. Yén dadi raga suputra ngelah raga perbuatan baik ané madan suba karma. Yén ba ngelah raga suba karma sujatiné. Suné anggon nebus dosa para leluhur. Angkala karma tepus ban karma. Sing dadi ban nyakupan lima dogén. Nah, mangkéto jani kan tebus leluhur jani. Itu tepus sih. Pegadian. Bungut sekali calung kéto. Oh. Karma anggon angkala ngayahan tang boy. Oh, gitu. Jani raga nak ané madan ngiringan Sang Jaratkaru. Apa sih, Sang? Mapan Ida suba ngwangun ané madan. Iya, iya. Oh, yadnya. Maligya. Maligya kuwi managa banda. Paté tumpang 11. Misi kemo upacarané? Ijo. Ke banda. Naga banda. Oh, cewek naga berarti. Tadi gitu. Oh, banda. Petulang, deh, petulang. Naga, naga banda. Oh, sampai orang ngertos kok ngomongin apa banda, apa. Makanya gitu. Lah, jadi maseselah ané madan ke swargan. Saja ya leluhuré beman ané madan ke swargan nih. Tahu. Oh, iya ke swargan sing ngidang jalan biasa. Mengken. Kudu kita ada main ke swargan. Ini ado Ida mapica susul Ida Sang Jaratkaru nganggon kesaktian angkus ngoranu. Oh, gitu. Ini je tenang aja. Oh, aduh, lupa dia, lupa dia, lu. Ya nunas Ida dané sampun nguyut nggih. Santukan niki ten dados anggén majangga. Nunas niki. Niki anggén muspa nggih. Dadi anggon majangga anggon muspa. Ibu jagi matimang, mriko nggih, polih kacang ijo. Kang di sisi saya nepuk kotak barak, ada kan tongos vaksin, toilet lah tuh. Lo udah ngoyong enak mudah mau balik kotak nih gitu. Oyong. Nunas dia menang ya bos, niki santukan seken. Bin bulan pitung dina mah neked di swargan deh. Itu mantan aduh aduh. Aduh, aduh. Jadi. Oh ya. Konél. Bang, jejing. Ulang lah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Jangan mantu cing orang saksana kena. Ayo, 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 ayo. Tahu, tahu, tahu gue coba tahu. Sampai ngomong apa? Ya gitu cari Betara. Apa mau mantu? Ah, parah nih, parah. Oh, jadi. Jangan malu makeber. Sing itu cicak supir cang ulang. Cicak ngandang. Nih, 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 aku tuh bunga becek. Itu bunga becek nih aku. Bunga ini makanan instan tuh. Bener, dini mitir pasar onyar-onyar canang mitir sing isi. Canang tuh sing isi mitir. Apa? Mipit ada. Nih, nyet bocang nih. Pakai cuma mantrus rekam su gigi waduh. Nih, kan gini, encing, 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 ngoyong cuma lu kulit tuh. Itu nah. Gitu. Ih, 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 gitu. Sing ada nang bekel. Gek, gek. Cipes. Cuma kena gitu nih, niki. Baba, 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 cek, cek. Oke, oke, oke. Mana, mana? Eh, jangan, jangan, jangan. Tadi cara rematik kan. Jadi. Sing cang bengong, apa naik cik itu gitu kan. Cang biasa gitu. Coba kene-kene kok sing goyang-goyang. Eh, eh. Oh, ceritanya. Oh, kerasan, kerasan, kerasan. Eh, sama, sama, sama. Jadi gini. Lan tutut pamargin Sang Jarat Karu. Ini Jarat Karu. Nah. Jarat Karu sih. Mana cang, mana? Rimo cang mana? Nah, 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 maju dah, maju dah. Berah. Ru, maju, Ru. Enak ada lumayan. Luar biasa. Suarga. Konen, konen, konen. Konen. Malu melintir dua pesu. Konen man mungkin manyang dua ilan malu. Adi kanggo aja. Mau konen mau kebar dong. Emang liwatan bukan. Itu malu di muncul bandara tuh konen. Weh, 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 jangan, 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 apa nangis, apa nangis? Jangan sih gitu ah. Ilmu cerah, ilmu cerah. Lah, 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 kamu kebar. Umi bermari kanaya. Aku ada tanya lawan si Ria, Mas. Yang kali yang apa ana wong ngangon nang sing jero gedé? Aku terbang tahu. Bisa dah, mantra anu mantra. Saja. Adi megang kena deh. Ulang. Ulang ya. Iya. Bang, tawai ci kéngkén buat jet sampi. Hah? Tumben tiang nepukin manusia. Ada manusia lebang. Eh, manusia lebang dah pupuun ya. Dong, dong. Ada. Bungut ca darangi, bungut cané mangikih, jadi biaya, jadi. Enggak. Enggak. Anjuk biasa, ya. Ya, iki. Yén mirip ci di ke tukang sandi kéné, gending ci tuni begetap cak kabel sorong. Jero, siapa jero? Sing siap jero nih. Siapa kang dasa nama? Dados titiang mataken ring linggih jeroné. Dados. Siapa sira kawéntenan jeroné niki yén dados titiang? Menawa ring endi iki? Cerejit uliran gitu. Ini sing amanyuh lebihan tuh. Tekanan. Eh, melang-melang ragané, Jak. Lu. Nggih, nggih. Iya, ada lah, jegég. Dija ada nang jegég. Sekarang, dong, Dewa. Mempet pintu sorga, mempet. Kan ada batu mencepak ini. Ada manusia mobat. Mani, mani meken ke sorga, pikirin mana udah darian kéngkén jepuk. Harus ngomong. Gitu dia. Sugra tiang madaken niki maligio nih. Maligio. Kan tan karya padudusan. Ratu Brana niki tan karya padudus niki nggih. Dados ngarian penyejak tuh. Sing menyejak nih. Apa? Damar kurung nih. Damar kurung penyejak si murah. Ini orang. Main kan? Si ngawang, si. Enggak. Melok, si. Apa? Sebenarnya lo kan dia apa? Takut, sekarang. Enggak, milih-milih bertamu sama aku. Eh, kamu ini Atma apa apa? Ya, Déwa Ratu, titiang wantah widodari. Hah? Widodari ané makeber waktu ke Indraloka, keles lénang langsung mecepol tuh. Terus pesawat mengalami turbulensi. Jero, jero, widodari. Niki jero sedang memargi, napi sedang mememan? Mememan titiang tuh. Dados ilang batisé. Nih, sing mememan nih. Kéngkén. Barong landung konén masaluk. Kéngkén. Kamu jedokan bener. Berarti barong, barong enak. Apa? Benar. Barong atu. Adi atu? Atu gal. Itu dia brengsek-brengsek sana urusan deh. Eh, Yang widodari sepatutnya nih landung, jegég. Mana sing percaya? Ini ya. Mengaran widodari. Widodari. Widodari tadi kok pendek ya? Yang ini ukuran nang sing ngidang mediman. Tangkah diman. Ini baru nak lengah adané. Ingat. Yén betawang kal calon kurenan éné, yén dot mediman jongkokang ragané panyasan. Yang nyongkok kéné baru pas. Né sing beneng. Yén meneh. Yang ora nyongkok sing ngéngék kate. Aduh, beres, nggak boleh. Aduh, tumben nepuk emang. Eh, ampun, ampun yén duka nggih. Wénten dedari kokoan niki. Kan wénten obat di swarga, kanti kokoan dedari. Eh, don lateng ulah. Di swarga sing di don lateng. Oh, sing ada. Oh, di swarga ada don lateng. Don lateng ulah. Terus? Nanging nyuh, Dik. Oh. Begitu bejek, bejek, bejek di emblongé. Sabatan don lateng. Emblong dah, Bang, ya. Engsel nih gedé. Emblong ada. Emblong ada. Namanya emblong? Ah, tabaran nama. Ibu sing nama. Yang di emblongé bulet, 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 jangin lengis, jangin uyah, tungang. Sing kéto. Lateng. Kesimuang. Jin uyah, jin nyuh. Ulet, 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 ngalih batu bulit. Ané agak lonyong kéto. Wap. Lalu ngebot tegam. Ben, ben, Pak, ini kéné. Oh, bocah, wah, parah nih, parah. Bas, bas. Bocah aja berapa nanti. Terus jangan mau lateng. Kenapa, Wan? Kesimbukan, istirahat yang bagus, yang sama, makan yang teratur, bubuk sama uik. Bubuk sama uik. Ya, begitu, tandanya ya, kita tambah sayang mengajak beli. Sebenarnya kita ilmu brengsek kan, Sa. Minum yang anget-anget ya, biar nggak batuk. Contohnya? Iya, radiator. Radiasi, ilmu radiasi. Sing nyerah. Eh, sebenarnya kamu cocok jadi bidadari, cuma kurang diet lagi dikit. Oh. Diet jangan. Men caranya diet ya? Jangan makan kaki yang binatang berkaki empat. Maksudnya apa? Contohnya meja, kursi. Ini caranya banyak dari bedikin ngajeng. Terus? Meju kerengin. Eh, kemarin menengah ada deh. Yang oren, kan urusan makan harus bisa. Jangan makan besiap mau goreng. Ah, men, ada sing tadi. Jangan tuh. Enak tuh. Siap mau goreng, jangan. Yang lablab tuh biasa goreng, jangan, ya. Saya mau goreng sana. Tadi sing tadi. Emon, malu malu dah. Gitu ya, mau goreng, goreng. Ané halus-halus saja. Apa? Kapas, endut palungan. Jangan makanan-makanan yang berminyak. Contohnya? Pertamina. Kompor. Kamu bengong gitu ya. Loleng, loleng, lo. Tuk, tuk, wang, tuk, tuk. Wang, tuk, tuk. Wang. Wang. Sing mungkin poé. Mungkin. Blak. Bebenyek. Nu idup pada boleh pidan aja cang. Ih, tawang iki nih. Ini cablak pemain drama gong cang 3 bulanan iya bang itu. Kok dia bisa bareng aja gini? Nah, ini barang pidan gun ada rekaman rumah saya. Masa? Ini pada drama gong. Ciri khasnya dong. Takuan nih. Dan mau keluar no? Udah. Hidup ya. Tapi kamu tegang katanya. Hidup ya. Ditekan awet, oh. Awet. Oh, nih awet, sini awet. Ya, orang ya awet. Nih awet. Mana ada lagi nih? Nih si awet ini. Mana ini gede ada tes negara-negara mana ini? Ada cerita di mana? Tapi orang awet. Kamu tuh yang demen aja. Nah, iya. Ayo, nah. Ayo. Gending, Bang. Iya. Iya, Adi. Nguda tumben tepuk beli Adi ngemawak-mawak. Apa ké mamané udang karung ké oté amah nyai. Apa ya pada nucine? Parah ini, parah. Wah, parah ini, parah. Yén kéné carané rayu nak lo kéweh, kalau ngalih calon. Sing ja kéweh, Dik, yén cang tuh mempermaklumi. Heeh. Tawang kan, ini kan pakaiannya liku nih kan. Jelas, ya kan, pakaian liku. Pragina Arja, nah, Mas. Nah, Pragina Arja nih liku nih Désa Rai. Benar, tuh. Ini pakaian yang nyuh nih, tadi besok. Aduh. Sarai itu kan yang nyuh. Kepisah Rai, ini Désa Rai. Ini Désa Rai, ini ada liku, ini ada gelungan, ini ada badong, oh, ini ada angkin, ini ada anu, apa, ada ampok-ampok, ini oncer. Oh iya, ini adané lamak. Lamak adané. Cuma dingin aku nyebut kan lamak dingin. Ini adané lamak. Benar. Ini jemak limané apa mai baru lamak. Ada dua kurang, dua kurang tempat ya. Ngomong kasar-kasar. Ini di lamak gitu. Tuh. Ah. Ini ning lenteng itu lamak. Lamak apa lamak lenteng lo? Sanggahe gitu ngelenteng. Bener lamak di Tenjol lamak masih. Mén saya ngangguk ini tapi sing misi mote-mote ini. Mana apa adané? Bulu-bulu sini. Apa je? Apa adané? Lepek. Lepek? Nah, sing lenteng apa kopelan? Ini apa? Pijet dong, Mas, nih. Apa? Lepek. Jangan. Ajan nih gitu. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Paten, paten, cing rayu dedari. Nah, dedari ya, yang dedari itu panggil aku pop sih ngerti. Ayo, ayo kita rayakan ulang tahun yuk, kue yang lilin tuh. Ini kue tang. Bawah ini. Nanti, nanti. Si Dori jauh nanti. Dedari ya kita ya sana. Para nang kamu mencintaiku apa tidak? Apa bedanya kamu dengan aku? Beli sayang. Kéngkén adi. Iya. Yan yo magening ki siap dah bungut ki malu. Oh, siap lu. Yo magening ki siap. Aku diam, kamu nyanyi. Beli sayang, mai jebakin tiang dini negak di samping tiangé. Ada nikah orang tiang kembali. Out, out. Ya, dipulas. Wéh, wéh. Dia ngajak wéh. Wéh. Masaut, Dai. Usan orang Cina, jadi orang Cina masaut, saya kena. Maksudnya yang beri suut mending Cina masaut. Kalau masaut gini? Enggak masaut. Lah, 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 lah. Beli sayang. Kéngkén adi. Ada, sing bisa cang boleh. Langsung sautin. Adi jegég, mai ja paekin beli, dini ngoyong di samping kandangé. Ada né kaorang beli kén adi. Mirip suba 6 bulan, dagdagot amahnya. Rasa telah suba bekel beliné jani. Tolih di parkir, mobil pickup suba teka. Uduh adi sayang, jani kal dacin beli. Saté Bawi, saté Bawi adi. Saté Bawi. Mawali adi meleleh Bawi. Ah, coba sing apa gini. Dia ngapa? Wi, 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 lagu. Apa orang sing apa yang wi, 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 lagu. Satu kunci. Bahasa apa? Lirik. Wi, wi, wi. Lirik. Wi, wi, wi. Lirik. Wi, wi. Li malu né. Li malu né. Menurut né. Dia kedare. Aduh. Mawali adi, mawali cara ipidan, sayangin beli, luungan ngelok celana. Luungan melaksana. Luungan muka celana. Luungan melaksana. Luungan sing macelana. Cicing. Cicingé sing macelana. Luungan. Masih bisa magending. Masih bisa magending, siapa mulai? Luungan melaksana. Luungan melaksana. Benar, benar. Sesai bakat kenangan, sesai bakat impian. Jani beli idup pagi. Coba, yo, hey. Lo, hati beli, dahulu lawa, tua abang mila, apa sih? Lo, hati beli, dahulu lawa, tua abang mila, Pasingan. Kecek, kecek. Lo, hati beli, daku lawan, tua alhamdulillah, pasingan. Kecek, kecek. Lo, lo. Sira rauh riki, sira. Sira, sira riki. Dadong dia riki. Riki sira. Aduh, 1666 Singapura. Adi nomor dadi. Oh, nak beli sambung. Ada yang leluhur ada dalam barang gendeng. Tidak. Koge. Aduh. Celana istri jira kowe. Ini kita misi mantri-mantri tuh. Si lemo sing bisa menggending, tak lembong ya. Begitu. Ada. Kapok kate lu utang saya kali jani kalau nak buka gelas tuh jangan orang liwat mau saya ngelau liwat tuh pacaran. Tidak dia apa? Mantri lah. Mantri apa? Mantri hewan. Jara istri sira raga. Wah. Nah, Bos, sik, sik aku gandar apa? Kamu rumput apa? Segan apa kena? Jero istri titiang awak ya. Oke, lo. Sapa sira? Jerone ayu. Jero, jero anak istri sareng kekalih anak buka jero. Mangdane tenten titiang iwang sapa sira jerone niki wenten ing tengahing swarga. Wenten iki titiang iriki wenten ing swarga. Sing onyang, sing gending kok. Sing gauk sing putih. Om Namo Soma Kena lingsir, tau. Sarwa Dong kada pamuja. Inggih, terus, terus. Menawi sampun galah. Oh, satu. Sing kemudian. Ongkoné mimpin pemuspan ya tu beranda marut. Ci, dijo ni buat kéngkén nih. Eh, kamu dari mana? Beta dari Kupang. Eh, Kupang mana? Kupanggil kau. Kupanggil kau. Kupang, kupanggil kau. Rambutnya kenapa ini kok bisa keriting nih begini? Dulu ketika lahir lama diembot-embot. Embot. Dikedeng-kedeng sama. Kedeng-kedeng. Beta dengar ini ada acara nyekah. Ada nyekah. Malinggih pinggil. Ya, beta sempet tangkil sama tu berada kekeran. Ada cekedas kok dia. Beta. Wah, pokoknya mata sih, mohon maaf ya, itu sih. Kekeran orang. Beta mohon maaf ya. Beta tidak bersalah lagi ya. Maaf, maaf, beta mulut. Saluran penyelukatan. Né jadi iraga né kéngkén. Ada madan di swarga. Ah, kita ada di swarga. Iraga ngiring mundel kadi menda pamargin Ida Sang Jaratkaru. Oh, né ada. Mapan Ida sampun ané madan margiang sajeroning yadnya. Sarwa luwih. Dari mana dia? Dari Kemeneh. Dari Kemeno. Wah, tapi dia bilang Jarat Keru itu. Apa Jarat Keru? Jarat kan, wah, ajar, kena aja apa ulih NTT, jadi. Angkara carané jani, mapan Ida suba nglarang madan yadnya luwih. Jani titiang rauh riki tangkil ngruruh minakadi kawéntenan ajin Ida sampun ya polih swarga. Ida Sang Baradwaja, ajin Ida suba kana suba kupacaran. Nah, yén kéto kayun ragané. Né para atma nak suba makejang pada malinggih. Eh, jangan sembarangan kau bilang atma, manusia semua. Kau bilang ceritanya, cerita. Masa yang hidup-hidup kau bilang atma, tersinggung aku. Wah, ini parah, ini parah. Mapan sang atma, eh. Ini jani ragané pang nawang. Nah. Atmané né nekén karalih ragané. Ané kén mirip ané patut lakar ruruh ragané. Apa ngingetin? Ané mau upacara gedé. Oh, né mau upacara gedé. Angkala cara mangkin titiang jagati ngruruh dumun jero né wénten riki Sang Widyadari, ateh titiang jebos. Menawi ta sampun mamargi becik wénten riki. Sampun polih. Hah? Titiang tan sidang, ateh titiang tan sidang. Nama gedé cang ateh. Mau lihat kaplingan berapa? Atma yang indekos apa yang ngontrak? Angkala sakadi mangkin ngiring titiang jagi macecingak. Ngiring, ngiring, ya, ngiring. Niki sampun galah. Niki sampun Ratu Singgih Pranda pacang nglanturang pamarginé. Iraga bénjangan bin wénten galah, rika bin lanturang. Pasti yang malu ya, bin mani, bin mai, bang, kan bin mai. Aduh, bénjang sampun. Wénten upacara napi malih tu? Bénjang wénten. Lén ke melikia wénten napi malih? Bang, sebisa ni kamu kemit dikit tu. Pas yang bénjang ke pondok tu. Angkala cara dijani lan dada apa moné malu. Nah, saja, saja. Mapan upacara né kelanturan iraga pang sing ya ulian raga kadat yadnya. Mapan yadnya né prakan utama. Nah, makala sampun manut ring panca pamahayuganan. Para puri, pura, purana, purohita sampun jangkep. Sang maraga puraning jagat, sang maraga purining bumi, sang maraga para juru, para gina, para gaé, para canggih makejang. Sang maraga purohita, purané suba masih jangkep ini gumanti Sang maraga purana. Nah, Ida Bagawanta Puri sampun prasida ngapih pamargiannya kantos muputang. Lan jani pada dabdab ngrasiti nekadi kawéntenan yadnya, mangda sida sangkaning yadnya semaka sami ngemangga kakertan, lanas lanus sakulawarga, paras paros asanak aputu, tan arebat asesat. Kéwanten sampunang lali naleb di sampun nglinggih ring jero suang-suang, ring puri suang-suang, upah malih titiang. Mangda kenel aku. Parah. Angkala rauh riki dumun Ratu jerané sareng sami, manah dong sampun panjang kémon jalan sampun. Oh, sampun. Niki sampun. Nika kawinan kangkat rauh riki dumun titiang sedeng ngatur ayah. Menawi ta wénten iwang, atur laksana titiang rikala titiang ngatur ayah. Dumun kangkat niki wantah anggén gegonjakan. Dumugi ngawirana ri sajeroning kayun Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Titiang saking Telengotong Mas, titiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Sokir, titiang Lutung. Titiang Lecabla. Sareng antuk Wiwit punika taler Sarar, Manik Suari, Batuyang, taler kru Telengotong Mas, mangka sami. Tukang karpet, tukang sami, tukang sapu, sound system, taler niki. Tukang tarik. Ngiring tukang WC. Nggih. Napa ben ora aja, apa ben ora aja? Nggih. Sampunang lali 0812469085 polih diskon 10%. Inggih. Kalau pesan malam hari niki. Inggih, mangda nénten panjang niki éling Ida Dané sareng sami sané madué karya nggih rereh-rereh jebos mangda becik wénten pamargi titiang, topéng wénten, wayang wénten, prémon wénten, calonarang wénten, taler kompor mayat taler wénten nggih. Terus sampun. Nggih, banten panjang titiang matur. Wénten, wénten napi? Céléng titiang. Wénten suwun. Nyaman ada lah mulai lah. Sinep banget. Oh, sinep. Titiang sinep aduh parama santai. Om Santi, Santi, Santi. Rahayu pamargi. Eh, payu aja, Mas. Yang dua kan. Ya, anu sama lain lagi.